jagan ise sellise tunnistuse, et see nii mõned aastad tagasi, kui ma palvetasin sellepärast, et me oleme nüüd mu abikaasaga olnud abielus 5 aastat ja see nii mõned aastad tagasi, kus ma palvetasin Jumala poole selle igatsusega ka, et ka meil võiks kunagi pere lisa olla, et meil võiks olla lapsed. Ja ma palvetasin sellepärast ja ütlesin Jumalale, et mina inimlikult ei tea, millal on õige aeg selleks. Ja ma ei tea, millal Jumal kingib selle üldse. Ja ma andsin see nagu täielikult Jumalale üle. Ma ütlesin, et siis kui sina ütled, siis kui sina tead, et on õige aeg, et siis ma tean, et siis sa annad selle. Ja siis sa annad selle kingituse. Ja sellel viimasel aastal ma olen tegelikult valmistunud ette selleks, et minna täisajaga missioni tööd tegema alates sellest sügisest. Ja ma olen olnud sellises protsessis sellega. Ja siis kui ma sellel suvel avastasin, et ma lapseootel olen, siis tegelikult mu sees oli üks sügav rahu selle kõigega. Sest ma teadsin, mul tuli kohe meelde, et see oli paar aastat tagasi, kui ma palvetasin selle palve, et Jumal sina tea, millal on õige aeg. Meil ei ole minu abikaasaga olnud sellist elu, et me kuidagi planeeriksime hullult ette ja ütleksime, et võt, nüüd on meil maja ja uus auto ja head töökohad ja suured sissetulekud, et nüüd me oleme valmis pere looma. Seda ei ole meil olnud. Ja seetõttu ma teadsin, et Jumal sinna tead, kui on kõige parem aeg. Ja kui ma siis selle suvel teada sain seda, siis tõesti üks rahu oli mu südames, sest ma teadsin, et see on Jumale kingitus ja et see on õige ajastus. Aga ma pean tunnistama, et inimlikult ikka mul kuidagi tekis see küsimus, et Jumal samas ma olen selles protsessis, et minna just tööle sellest sügisest, et teenida sind täis ajaga. Et kuidas sa nagu näed, et kõik need pusletükid nüüd oma vahel kokku lähevad? Ja ma mäletan, kui ma siis pidin tegema selle kõne, et helistada oma nii-öelda tulevasele ülemusele, kes siis minu juht on seal missioni organisatsioonis. Ja loomulikult ma natuke kartsin talle seda öelda, et kuule, et tead, nüüd on hoopis sükke lugu. Ja aga noh, mul oli siiski suur igatsus Jumalat teenida oma eluga. Ja see ei olnud kuskile kadunud selle kõrvalt. Ja siis ma helistasin talle, ma rääkisin sellest ja minu üllatuseks ta oli üli nagu positiivne selles osas ja mitte lihtsalt see, et ta oli rõõmus meie üle, vaid ta oli ka ütles, et tead, et mulle tundub, et see on väga hea ajastus ja ma mõtlesin, et kuidas sulle niimoodi tundub ja ta ütles, et ma tundub, et Jumal kutsub teid nagu korraga nendesse kahte asja ja kohe tervet teie perekonda nii-öelda koos lapsega teenima tema riigis. Nii et see oli üks kinnitus, mis ma kuidagi sain sellele, et okei, et Jumal on meid kutsunud ja see on õige ajastus tema plaanil. Ja teine olukord oli veel see, kui me olime just teada saanud, et me ootame last ja me olime ühel festivalil abikaasaga koos ja otsustasime, et me lähme lihtsalt eestpalvele ja palume õnnistust kogu selle raseduse üle ja lapse üle. Ja me siis läksime eestpalvele ja me midagi rohkemat ei rääkinud oma eludest, mis parasjagu toimub ja me ei tunnud neid inimesi, et nad teaksid meie elukohta. Ja üks sõna siis või nii-öelda mõte, mis neil palves esile tuli seal paaril, oli see, et teie südametes on ruumi nii sellele lapsele kui teistele inimestele, keda te teenite oma elus. Ja see nii ehtsalt kinnitas mulle jälle seda, et Jumal teab ja Jumalal on õige ajastus kõige jaoks. Ja isegi kui mulle inimlikult tekivad võib-olla kahtlused või küsimused, et kuidas Jumal sa täpselt need paar tükki oma vahel nagu kokku paned ja toimima paned, siis temal on juba palju varem teada, mida ta teeb, millal ta midagi ajastab. Nii et lihtsalt tahan teid julgustada, et Jumala ajastus teie eludes on kõige parem ja palju parem, kui me ise oskame kuidagi ette planeerida.